Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hmo no kuj lig kawg thiab kuj yog lub sij hawm uas 10 moos 45 lawm, thaum tsaus ntuj lawm. Tab sis mas kuv yuav los a thiab npais ib qho uas kuv tau ntsib nyob rau hauv daim video no na. Uas xws li yog qhov no tshwj xeeb tshaj plaws yom, rau qhov tias peb ib tsoom phooj ywg sawv daws no yom, kuv tau ntsib los lawm. Nyob rau hauv no na yom, yus comment sib thov uas kom lawv pab xav yus thiab yus pab xav lawv no, tam sim no npaum li xav uas YouTube no na yom, lawv tau muaj ib lub program los kuaj txog cov no thiab mas lawv kuj tsis pub yus xav heev heev thiab na, lawv kuj tsis pub yus thov neeg heev heev thiab. Yus yuav tsum comment lawv dog dig tej ntawd xwb yom, mas thiaj li tsis mag lawv, thiaj li tsis mag Google spam mob tsis txhaum li txoj kev cai no xav yom. Ces kuv mam li nkag nej mus saib hais tias Google spam no yog dab tsi thiab yom. Tej zaum tej tug kuj, tej co kuj paub lawm, tej zaum tej co kuj tsis tau paub. Ces yog li ntawd peb mus sim saib Google spam na. Ua ntej tshaj plaws yus yuav tsum los rau ntawm yus lub xooj uas ntawm no yom, yuav tsum nkag los rau yus tshooj no. Yus tshooj yog nyob li no xwb yom, mam li qhia vib thi nkag rau yus tshooj yom. Yus tshooj ces yus nkag yus los rau qhov tias khees video no yom, los yog lub uas khwv li lub memory tom no na. Yus taum rau lub memory no na, ces nws yuav tshwm cov no tuaj yom. Ces yus los nkag rau qhov saum no na, pom yus daim duab saum no, yus los taum rau daim duab no. Ces yus mam li nkag rau qhov tias tshooj khoom tshab no na yom. Ces yus los tib rau qhov ntawm no na. Ces yus los nkag rau ntawm peb lub mem cab no, ces yus los tib rau qhov tias share no yom. Ces yus los khav loj link yom, yus los copy yus tus link no, ces yus tawm ntawm qhov no los ces yus coj los mus nkag rau ntawm Google yom, nkag Google los laib ho nkag Google Chrome los laib na yom. Ces kuv nkag rau Google no xwb, kuv nyuam siv lub Google no dua. Ces yus los siv uas, yus los ntaus rau qhov no tias www, www no yom, dot spam, spam dot tm no na. No yog ib tug Google uas los tshawb saib yog yus cov neem es yus tau ua mus ntawd nws txhaum kev cai ntau los tsawg no na. Ces yus los khub ham pais le na, khub ham pais le ces nws yuav tawm lub nab taaj zoo li yam no tuaj yom. Ces spam channel no yom. Ces lawv tias kom yus coj yus tus link los tso rau qhov no no na. Ces kuv yuav coj kuv tus link los tso rau qhov no yom. Ces coj los tso rau qhov no, vas rau qhov no. Ces yus search qhov no yom. Ces yuav pom kiag tus link no tuaj ntag na. Kuv lub npe YouTube yog qhov no yom. Ces cov neeg, kuv cov phooj ywg sawv daws uas peb tau sib pab, kuv comment lawv thiab lawv sub kuv thiab kuv sub lawv yom, sib pab sub tau yog 132 leej, ho cov view saib yog laib 365 view yom. Ho kuv cov video yog 11 daim. Kuv teeb tsa kuv tus YouTube no tau yog 22 hnub yom. Ces kuv saib seb kuv txhaum ntau npaum cas na. Kuv txhaum nyob rau qhov no yog ob nqe na, lawv mais ob tug mais thwj no na, txhaum nyob rau ob nqe. Tag nrho kuv cov qhab naj luam yog 5% lawm na tam sim no kuv na. Vim yog hais tias kuv raws li yog kuv xav tsis yuam kev na yom. Qhov kuv txhaum no na, lawv sau pes phas xas Askiv no xwb yom, kuv kuj tsis laib phas xas Askiv zoo thiab. Tiam sis kuv nkag siab zoo mas lawv hais tias tsis pub yus copy tus link no na yom, coj mus tso rau lawv heev thiab yus tsis pub yus comment lawv cov video ntau ntau no yom, comment rau lawv cov video li cas yom, comment rau lawv cov video tias kom lawv pab sub yus, es yus ho pab sub lawv thiab no na, pab mas no na. Kuv kuj tsis nkag siab zoo thiab yom. Yog tias leej twg ho paub thiab no los ho pab qhia thiab. Tsis tas li ntawd xwb, yus tseem mus tshawb tau cov phooj ywg lwm lwm tus li lawv kuaj saib yam nkaus thiab yom. Piv txwv li tias yog kuv mus tshawb tus uas tij laug uas thov txim ntau yom, kuv mus tshawb tus tij laug no, tus tij laug no lub npe hu tias Hmoob Sib Pab no yom, Hmoob Sib Pab. Ok, thov txim ntau ntau na tus tij laug uas kuv tau tshawb koj tus no mus saib lawm, thov koj zam txim ntau ntau thiab yom. Vam tias koj yuav zam txim rau kuv thiab, vim yog tias kuv xav nyob tus yaj kom lawv paub tias kuv ua me mus cas twb raug txim li cas lawm, thiab koj ho ua ntau npaum li cas, koj ho ua tau cov video zoo saib npaum li cas thiab no na yom. Ces los khav loj koj tus link, koj kuj zam txoj kev dav thiab no xav yom. Ces coj los tso rau qhov no yam nkaus. Ces kuv yuav muab kuv tus link no lwm tawm. Lwm tawm no xav. Ces kuv coj los coj tus tij laug no tus link coj los tso rau qhov no na yom. Ces nws yuav tshwm tus tij laug no cov tuaj. Ces cov phooj ywg uas sub tus tij laug no yog 10,000 thiab tawm leej, cov view yog npaum li no leej yom. Thiab nws cov neem ntau npaum no na. Nws kuj nyob rau qhov no nws kuj ua txhaum cov khij khij no thiab, kuv kuj tsis nkag siab zoo thiab. Zoo li ib yam txhua leej yeej yuav luag muaj txhua na yom. Ces cov qhab nees uas nws raug xab pam no nws qhov yog ib xwb na. Ces kuj ua tsaug ntau ntau thiab yom, nws kuj yog ib tug neeg uas muaj siab los khwv nyiaj hauv YouTube no tiag tiag thiab tsis laib mus ua txhaum cai ntau thiab no xav yom. Ces nws kuj txhaum 1% xwb. Nws kuj laib qhab nees ntau thiab kuj laib neeg coob lawm no yom. Yog li ntawd thov peb sawv daws, ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias leej twg ho paub lawm no los ho los sim nkag siv tus Google no thiaj li paub tias yus ua txhaum ntau los txhaum me thiab yus thiaj paub pam poos no yom. Yus paub tias yog yus ua txhaum ntau lawm no ces yus yuav tau tsum txhob ua li ntawd lawm. Ho yog txhaum me xwb no ces kom txhob ua ntxiv thiab txhob ua rau qhov txhaum. Ib tsam ces yog yus ua txhaum ntau ntau na, es kab no khiav los nto kiag, cob kiag qhov no, nws piv txwv yog tias 100 na yom, ces lawv yuav muab yus tus no block lawm. Ces peb ho cov neem ntau ntau, xws mus yog tias neem ho ntau li 226 daim li yam tus tij laug no li lawm es lawv ho muab block no na, ces yus ho yuav khuv khuv xim thiab no na. Ces qhov no yog piv txwv xwb yom. Ua tsaug ntau ntau rau tus tij laug Hmoob Sib Pab yom, thov koj yuav zam txim pub rau kuv thiab. Ces daim clip no ces kuj los xaus li no xwb. Yog li ntawd, thov peb ib tsoom phooj ywg sawv daws thov pab sib pab subscribe thiab. Yog yuav hais lub ncauj lub lug li no xwb mas nyaj yuav tsis txhaum thiab yom. Ces thov txim ntau ntau kom kuj xab pam os, nej tseem tau muab tus website no los qhia rau peb sawv daws thiab. Yog hais tias leej twg paub lawm no los ho thov txim rau cov tij laug uas twb paub lawm. Ho yog tias leej twg ho tsis tau paub no los ho coj mus sim siv thiab na. Muaj lus noj qab nyob zoo txog txhua leej txhua tus li no xwb.